Ити хассырданан үтүө күнэн күндү истиҥ көрөөччүлэрбит, бу хассырда саха сатаабыта суох биэриигэ биһиги эһиэхэ анааммыт румтуур көрдөрүөхпүт. Ол курдук бүгүн биһиги ыалдьыттыы кэлбит Айылгы Максимова чааһынай дьиэтигэр кини бэйэтин дьиэ кэргэнин кытары сатабылларынан, күүстэринэн бу курдук олус киэҥ, сып-сырдык, астык көстүүлээх дьиэ туттан киирбиттэр эбит. Ол туһунан бүгүҥҥү таһаарыыбыт буолуоҕа. Ити хассырданан Айылгы Дьаһсырдынан айына. Дьэ, бу дьиэҕитигэр хас сыллаахха киирдигитий уонна туох санааттан бу курдук көстүүлээх, быһыылаах-таһаалаах дьиэни туттарга сананныгытый? Мин бастан туран кыратык кэпсиэм этэ. Бу дьиэм идеятын туһунан. Кыра кыспын оҕолонон олороммун мин хас биирдии ийэ быһыытынан сериал көрөргө сананным. Ол сериалым буоллаҕына «Отчаянные домохозяйки» диэн кассовай американскай сериалы көрөммүн наһаа күүскэ ыллардым онно уонна бэйэбэр хайда эрэ наһаа маннык чугастык ылынаммын майгыннаттым аҕай. Ол сериалы дьэ наһаа сөбүлээммин бэйэм бурдук сүрэхпэр илдьэ уһун да уһуннук бэйэм онно барыахпын наһаа баҕарар этим сөп. Оннук ол баҕа санаабын бу саха сиригэр толороорубун бу маннык бэйэбитигэр анаан бурдук сынньанар дьиэ тутуннубут. Онтон куорат олоҕуттан-дьаһаҕыттан сынньанарга, оҕолоргутун кыттаттан бу курдук чуумпу иргэ сынньанарга дьиэ тутуннаххыт дии. Дьэ бу курдук оттон биэриибитин бу зонаттан хаҕалыыбыт, бу сынньанар зала дии. Дьэ туох материалтан тутуннугутуй, дьиэҕит иэнэ төһө да төһөлөөх буоларый? Дьиэбитин буллаҕына былырыын 23 сыллаахха саас саҕалаабыппыт. Материала барыта сип-панель. Сип-панель уонна иһиттэн бу отделкалаах. Отделка обой, краска, таһа былаана блок-хаус диэн материал. Дьиэбитин былаана биһиэхэ Сканди Дом диэн строительнай компания туппута. А то анал строительный компаниялар дии. Туппуттара. Кинилэр материал игин ылыытыгар бартыгар кинилэр көмөлөспүттэрэ. Бу коммуникациябытын, ититиибитин, игин уоппутун бартын кинилэр оҥорбуттара. Онтон төһө өр бириэмэни эрэйдэний, оното бастаан дьиэ тутуллуута бу сир талыытыттан аһаҕаланар буллаҕа дии. Ону тугу учуоттаатыгытый? Сир талыытын балаҕана саас аан бастаан сир көрдөөн киирэн барбыппыт. Бу үһүс көрбүт сирбит буолар. Мин балаа бэйэм наһаа маннык айылҕалаах эргэ улааппытым уонна туох сыыр үрдүгэр олорбуппут сөп. Ол иһин мин бэйэм наһаа мырааны наһаа сөбүлүүбүн. Манна кэлэн бараммыт аан бастаан ити мыраанын көрбүппүт. Мыраанын уонна бу мастарын. Мастардаах буоллаҕына кини сибиэһэ салгыннаах буолар уонна бастатан туран Покровскай тракка баар буолан биһи суолун учуоттаабыппыт саамай сөп. Били саа сирин кэлэн аһаа киһи батыллыбат гына. Манна чөба суоллаах, кумаах ыйым буолан киһи батыллыбат. Холобура биһи бэйэбит опыппытынан ону билбиппит уже. Аһаа. Намыһах массыынаттан оччоҕуна саас да буоллун утан Саас сылдьар. Мин бэйэм холобура сылдьабын массыынанан. Аһаа. Сөп, оччоҕуна үһүс учаастаккытын көрөнгүт, хөбүлээҥҥит таллыгыт уонна оттон туттан хаҕалаатаххыт дии. Дьэ, туох ыарахаттары көрүстүгүт бу материал аҕалыытыгар дуу эбэтэр туох эмит маннык ымпыктаах, чымпыктаах буолланый? Оттон материал аҕалыытыгар биһи улахан тугу да хайаабатахпыт, барытын тутааччыларбыт аҕалбыттара, барыта кэмиттэн кэмигэр бурдук кэлэн испитэ. Ол иһин оттон улахан ыарахаттары көрсүбэтэхпит. Мин бу ис, ис уонна бу тас отделкатын мин бэйэм оҥорбутум. Олбуорбун аҕам туппута, аҕам кэргэмминээн туппуттара. Онтон дьиэ ис-тас киэргэтиитигэр наһаа улахан үлэ барбыта диэхпин баҕарабын сөп. Бу били мээнэ буруус буолбатах буоллаҕа дии. Ол иһин бу плинтустарын, бу натяжной потологун, обои игин килэйдээһинэ, краскалааһын ити барыта улахан үлэттэн таххар. Сыралаах үлэ буоллаҕа дии. Оччоҕуна эн өттүгүттэн бу дьиэ ото идеята, дизайна, планировката барыта эн илиигэр сытар буоллаҕа дии. Ол дьикки баран чугаһыахха. Ча хайдах гына учуоттаатын, ото ди сериал көрөммүн, оттон онтон нуччалыйтаха вдохновляйся гынаммын хаятым диэтин дии. Онтон идеян оннук киирдэ. Оттон дьиэбит ис бараанын көрдөххө, мин сырдык дьүһүннэри тутта сатаабытым. Уонна онон-манан били классическай уонна прованс диэн стиллэри тутта сатаабытым сөп. Ото сериалы көрбүт дьоннор билэллэрэ буолуо. Сериалы көрбүт дьоннорго элбэх кэрэ аҥаар көрбүт сериалы дии. Бу холобура бу остуол, бу олоппостор иһин барыта мин бэйэм эмиэ Новосибирскайтан мебельнай маҕаһыыннары, иһит маҕаһыыннарын кэрийэммин бэйэм таламмын аҕалбытым. Уна бу манан эмиэ бу көрдөххө эмиэ прованс стили туохтаабытым тутуһаммын бэйэм сөбүлүү көрөммүн ол эмиэ сериалга маннык стили тутуһаллар. Ону бэйэм көрөрбүн наһаа сөбүлүүбүн. Киһи хараҕа хадара сөбүлүү көрөр үөрэр. Бу дьиэм таһын эмиэ көрдөххө, ити сибэккилэринэн игин киэргэппиппит игин били белые заборчики дииллэр сөп. Онно олох именно ити баҕан штакетникпын бэйэм оҥорбутум илиибинэн. Аҕам көмөлөспүтэ. Уонна бу веранданы көрдөххө, ол американскай сериалбытыгар буоллаҕына дьиэлэрин кэннигэр патио диэн баар сөп, сынньанар сирдээхтэр. Ол курдук биһиги мангальнай зона оҥостон эрэбит. Уонна бу верандабытыгар еще баайта киньэ барбекю гин буһаран баран манна сайын чэйдиэхпит, хайыахпыт диэмин баҕаһыналаахпыт. Бу олус улахан иэннээх веранда туттубут эбиккит Үс да сэттэлээх ити улахан. Томаннаттан пирогкутун буһаран барангататын чөбаайтык аанынан тахсаҥҥыт, чэйдиир гына дии. Үчүгэй. Атын ити сырдык дьүһүннэри сөбүлүүбүн диэтиин уонна бу холобура тохторго түннүктэргэ киириэхпин баҕарабын сэ бу билигин кыһын төһө үчүгэйдик туораатаный кыһыны маннык дьиэ. Ото чиэһин эттэххэ биһи быйыл успейдааммыт вентиляция оҥостуотахпыт онтукайбытын оҥоруохтаахпыт. Дьиэбитин оҥостор кэммитигэр ол кэргэним туохха СВО-ҕа барбыта. Ол иһин били кыра итирдик бытархай үлэлэри барытын бэйэм оҥорбутум сөп. Онон дьахтар киһи кыайбат буоллаҕа дии. А так туох диэн этиэхпин баҕарабын сылаас. Сылаас түннүктэр сылаастар. Бу көрөргүт курдук биһиэхэ биир да батарея суох. Ээ, оннук эбитчик кырдьыктаҕына. Батарея суох, ол былаана эстетичнай көрүҥ биэрэр. Көрүҥ биэрэр. Оннуттан эмиэ сериалбытыгар төннөн кэллэххэ, сериалбытыгар эмиэ оннук батареялар суохтар. Дьиэбит аҥардас теплый полунан турар. Система теплый Ээ, оннук эрэ дии. Оннук турар. Уна быйыл былаана бастакы кыһыммытын кыстаатыбыт. Экспериментальнай диэби курдук олох үчүгэйдик кыстаата диэхпин баҕарабын. Сып-сылаас, манна дьоннор бары ыалдьыттарбыт кэлэ-кэлэлэр наһаа сылаас муосталаах диэннэр наһаа үөрэллэр. Били киһи чаһына дьиэҕэ кэллэххинэ били хатыр атаҕын иин тоҥооччук Аха, онно атаххынан үрэрдии. Оннук буолуо эбит. Оннук суох, оннук буолбатаҕа быйыл. Оччоҕуна тугу тургутууну ааста. Ааста. Бэрэбиэккэни. Үчүгэйдик ааста. Аха, оттон түннүктэр кырыараллар эбит бу икки хаамыралаах түннүктэр баҕалаах дии. Онон бу маны отон бэйэҕит кээмэйгитинэн хакастаан хакастаабыккытта. Аха, бу окна стандарт диэн компания оҥорбута. Анаан бу кээмэйинэн кээмэйбитинэн. Отон кырыарбаттар. Ол били вентиляциябыт суоҕун иһин кыратык бурдук хайыыр этэ. Ата кыратык биэрэр. Сиигирэр этэ. А так үчүгэй. Оны тобу маннык улахан быһыылаах таһаалаах гынаттан панорамнай гына хайаабыккыт эбитчэ оҥорбуккут. Онтон дьэ кухня өттүтүгэр хайдах планировкалаатын буоттан мойкан мойкаҕын оттон түннүктэн иһит суйу тураҥҥын көрөр гына хайаабытын буолуо Ол эмиэ сериалбытыгар төннөн кэллэххэ. Кинилэр буоллаҕына бурдук иһит суйар сирдэрэ эбиһээт маннык түннүк аттыгар буолар сөп. Ол иһин мин бу манна сайын наһаа үчүгэй буолар. Бу мырааны көрөн тураммын манна иһиппин хуйарым, хадара били баҕаһынааҕын иһин Куйаарга ыытар курдук. Оннук курдук наһаа сөбүлүүбүн манна. Бу маны именно. Онно бу туох баҕар ыскаап фурнитуратын кытары бу смесителгит дьүһүнэ барыта табыллан оҥоһуллубут эбит Бу ретро стиллээҕи бэйэм талбытым. Оны те холодильникпыт, деген ол американскай Киинэлэргэ көрдөххүнэ итинник дии, ол иһин Икки талбытым. туохтаах. Аһаа. Онтон уоккут бу прожекторнай туохтар бааллар эбитий? Бу маны сырдатар үчүгэй баайы. Мин бэйэм маннык ас астыыр иһин сирбэр бурдук сырдык буоларын сөбүлүүбүн. Кэнниттэн уоттуктаҕына хараҥа баҕайы буолар. Теплый пол туһунан ыйыппыттар сөп, көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Бу теплый пол уотунан барар дуу, эбэтэр ууннан дуу диэн ыйыппыттар. Кини водяной. Систиэмэтэ бэйэтэ итальянскай. Бу фундамеммытыттан саҕалаатахха була фундамент кэлэр. Оклад онтон сип-панель, онтон теплый пол барар, водяной били бурдук турба курдуктар барбыт буолааччылар. Оннук, аха. Онтон бетонная стяжка. Бетоннай буолан буолаана кини сылааһын өр баайы тутар. Сылытар, ол бетону ононнук сылаас турар. Онтон кинини буоллаҕына электрическай котел сылатар, сылытар 9 киловаттаах российскай котел. Оннук бассар эбит. Бассар эбит, Сөп. Көрөөччүлэрбитигэр санатабын, билигин биһиги аһаҕас эфирга тахсан турабыт. Бу тахсан турар WhatsApp нүөмэргэ бэйэҕит интэриэһиргээбит ыйытыыларгытын ыыталаан, мин биир устата хайаан даҕаны айылгыга иһитиннэриэм ааҕан. Сөп, ол курдук баран иһиэххэ дии, дьиэбитин көрдөрөн иһиэххэ. Сотору кэминэн кылгас тохтобулга барыахпыт. Ото бу ламинат тугу тэлгээтигиттэ ламинаты? Ламинат. Барытыгар. Барыта ламинат. Кухняҕытын иһин били кафелынан игин араара хатаабатын. А, ох. Устуйарга хоторго хайдаҕый? Үчүгэй. Үчүгэй. Ото ванна, ванна. Онно кафель буллаҕа дии. Ваннаҕа кафель уонна керамогранит уонна аан айаҕар. Бу көстөр өттө ламинат. Онтон дьэ бу дьүһүнүн табарга иһин биир сырдык дьүһүн оттон туох дииллэр дии били оҕолоох дьоннорго оттон буор көстөр, там быыл хайыыр, ону сырдык дьүһүн бастар эбит да маннык. Оо, сырдык дьүһүҥҥэ наоборот көстүбэт диэхнибин. Хараҥа дьүһүҥҥэ буоллаҕына быыл түспүтэ игин көстөр. Холобура аас игин тоҕуннаҕына били үрүҥ бээтинэ буолан хаалан хаалар. Дии. Оннук. Диэхнибин бэйэм. Сөп күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги биэриибит иккис чаһыгар киириэхпит, кылгас тохтобул кэнниттэн билигин оттон ваннаны көрдөрүөхпүт уонна утуйар хостору, онуттан айылгыны кытары кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Ол курдук биэриибитин салҕыыбыт, билигин биһиги ванна диэки чугаһаатыбыт. Айылгы чэкэпсээн саҕалыахха. Ол курдук мин көрдөхпүнэ томана душевой кабина, тон суунар сир, оннуттан араас тухтар ваннаҕа анаммыт оборудованиелар диэххэ да тэриллэр бааллар дии. Дьэ хайдах быһыылаахтык планировкалаатын, онно тугу учуоттаатын бу истиэнэтэ тугуй, муостата тугуй? Так, ваннабытыгар балаана эмиэ теплый пол бар, муостата сып-сылаас. Истиэнэтин балаана пластиковай панелинэн обшивкалаабыппыт. Тоҕо диэтэххэ, кафель сип-панели кыайан тутуоһуоҕа диэн сип-панельга сыстыбат диэммит толкуйдаабыппыт. Оннуттан дьиэбитин туттарбытыгар сразу благоустроеннай буолуо диэммит хайаабыппыт, былааннаабыппыт. Билигин бу душевой кабина, уонна унитаз, раковина. Оны барта эмиэ маннык Прованс, Сканди стиле иһин бир тутуһа дьэрэбиккити ваннаҕа кытары. Ретро стили бэйэм сөбүлүүбүн. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар хэп. Ти счетчиктар диэннэр бааллар дии. Ти дневной, уонна ночной тариф диэҥэ арахсаллар. Онтон эһиэнэ хайдаҕый? Биһиэнэ буоллаҕына счетчикпыт остуолбаҕа турар. Онно пульт биэрбиттэрэ биһиэхэ. Ол пультунан баттаатаххына показаниета бэйэтэ автоматически тиийэр. Ол онон көрөммүт төлүүбүт. Ча биир кнопка баттаатын даҕаны показаниен баран хаалар эбитти. Ыытыллан хаалар эбит. Бэйэҥ көрөҥҥүн иһин тохтообоккун. Онтон бу туох баар котелларгыт барыта туспа тураллар да бу дьиэһигэр буолбатах. Аха, биһи дьиэбит кэннигэр котельнайдаахпыт. Ээ, аха. Аха, онно котел, котел баар, насостар бааллар, уу ититэр приборбут, Ээ, аха, бойлергыт. бойлербыт игин баар. Аха. Ону туспа оҥорго хананныгыт, онно туспа аан, киири ааннаах Аха, буоллаҕа дии. туспа таһынан. Манан Оттон быһа бу киирэр хол. аха, дьиэ иһигэр били көстүбэт гына М. диэммит оннук былааннаабыппыт. Аха, ону өссө туох диэн ыйыталлар, тымныы ыйдарга төһө харчы барарый? Уот төһө элбэх харчыны иһиирий? Уот тымныйдарга 10 иһин тыһыынча буолар. Котел били ититтэригэр саамай улахан хаччынаттан котел сиирэбит диэммит хайаатыбыт, ханаатыбыт. Сөп. Дьиэ иэнин хатылыаххыт диэн ыйыппыттар, дьиэҕит хаста хастааҕый? Дьиэбит сэттэ да уоннаах, уонна ити кыракый пристрой. Ити котельныйгыт. Сэттэ да уоннаах. Онда кыһынын истиэнэттэн үрбэт то диэбиттэр хаамай тымныы били күннэргэ. Уох, истиэнэттэн үрбэт. Биһи былаана сип панель кэнниттэн утеплитель барар. Ол кэнниттэн обшивка барар. Ол иһин сылаас диэн аатым. Аха, сөп. Чаттан аһалгыы баран иһэбит. Бу маннаттан киирии аан бу манан бар хэп. Бу манан киирэбит. Онна оттон хаҥас бардахпытына бу гостевой кытары кухня турар. Онна утары склад, онна ванна дии. Онтон угат түгүтүгэр утуйар хостор баллар. Аха, билигин мана көрдөрүөхпүт. Кириэххэ да. Оо, наһаа үчүгэй сып-сырдык истиэнэлээх, туох баҕар постельная, туумбалара барытыттан биир стилинэн биир стиллээх буолан тахсыбыттар дии. Онно бу истиэнэтин хороҕун кырааска кыммыккын, хороҕун обуой кыммыт эбиккин көрдөхпүнэ. Тэр идеян хайдах киирдэний уонна хайдах кырааскалар бассалларый водоотталкивающай диэн дуу матовай диэн арахсаллар дии. Ону дьүһүнүн игин таларга төһө ыарырҕаттым. Доо эбэтэр колеровка диэнинэн туһанаммын хайаатым доо. Бу истиэним краскатын Дюлукс диэн красканан туттубутум. Бараммын талбытым, уонна миэхэ түргэн баайдык бэйэлэрэ колеровкалаан биэрбиттэрэ. Анаан-минээн бу хостор аайы көрдөххүтүнэ бу араанай оттеноктар дии. Вроде бы бежевый курдук, онно атын оттеноктаах. Бары саһархайдыҥы битти бу Бу чистый беж диэби курдук. Сөп. Онтон бу лампаларгыт, люстраларгыт эмиэ барыта эти смесительга майгыннатан эти ретро диэбитин это да? Ага, ретро стиллээх. Ага. Чө баатыгытын бартын планировкалааҥын урталаабыккын, эһэкэйдэргин оттон планировка түтүөр киирдэххинэ бартын бэйэн уруһуйдаатын дуу, хайдах быһыылаахтык буолан тахсарын онтон тутааччыларга эттэҕин дии. Бу хоһум маннык таманнык буолуохтаах, оронум кэтитэ маннык, уһуна маннык диэҥин. Ону илиигинэн уруһуйдаатын дуу, эбэтэр бартын көмпүүтэринэн оҥордун дуу? Бастаан буоллаҕына, мин хаста хастаах дьиэ буоларын иһин олох кыайан билбэт этим сөп. Просто эппитим, маннык икки утуйар хостоох, кухня, зал холбуу турар диэммин, уонна холл баар буолуохтаах диэммин, уонна обязательно кладовка миэхэ. Ол быһээки бытархай бурдук дьиэҕэ көстүү уохтаах холобура бөх-сах диэби курдук. Ол иһин оннук баҕарбытым. Мин бэйэм баҕа санаабынан бу маннык буолуон сөп диэннэр хаста варианы ыыппыттара миэхэ. Онно кэту кэлин тиһэҕэр маннык буолан таххыбыта. Сөп. Сип-панель дьиэҕэ вентиляция боппуруоһун этэн аһарбыппыт дии. Ону хайдах быһаардыгытый дуу, эбэтэр билигин быһаарыһыйдьаҕыт дуу? Салгын онньуур диэтин диэти. Аха. Отон дьиэ сиигэ ханан эрэ тахсыахтаах син биир. Ону биһи учуоттаабатахпыт. Ото сыыһа эмиэ алҕастар эмиэ баар буолар буоллахтара дии. Ону билигин бу халлаан арый сылыйбытыгар оҥоруохтаахпыт. Ээ, аһааччыҕына ол боппуруоскутун быһаарса сылдьар буоллаххыт дии. Сөп, оттон салгыы баран иһиэххэ, бу эһиги утуйар хоскут, онтон бу манна киирдэхпитинэ өссө биир оҕолор хосторо баар. Маннатан арый туох атын арый атын дьүһүннээх сиреневай, фиолетовай дьүһүннэри туттубуккун дии. Уонна бу обойун сибэккитигэр талбыккын быһалаах бу туохтары шторага гинигин. Аха. Бу сиреневай дьүһүн бэйэм сөбүлүүр дьүһүнүм. Миэхэ наһаа майгынныыр дииллэр. Дьүөгэлэрим этэллэринэн. Билигин бу обойу көрөммүн наһаа сөбүлээбитим бэйэм. Чубай бытархай туох Прованс курдук ойуулаах диэммин. Ол онно дьүөрэлээммин ити истиэнэм дьүһүнүн, онно то били эмиэ сериалбытыгар көрдөххө бу улаатан эрэр кыыс баар сеп. Кини хаартыскалары ити ыйанан тураллар. Ити ыйанан тураллар дии. Кини утуйар хоһугар майгыннатаммын маннык хайаабытым, оҥорбутум. Көрөөччүлэрбит хойутаан холбонон маннык диэн ыйыппыттар дьиэ планировкатын көрдөрүү, кэпсиэ дуу диэн ыйыппыттар уонна бу ханнык сериалтан сиэттэрэн кини бу курдук олус үчүгэй быһыылаах таһаалаах дьиэни туттан киирбитий диэн ыйыппыттар. Ону көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста сүбүйдэһэн атыахха дии. Хаҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр. Дьиэм планировкатын да? Тутик билигин кэпсээн аһардыбыт. Планировкатын мин тутар дьиэ тутар компаниябар кэпсээбитим. Ону кинилэр бэйэлэрэ бурдук компьютерга оҥорон биэрбиттэрэ уонна сө 3D визуализация эмиэ оҥорбуттара. Бу тас дьүһүнэ бу маннык буолуон сөп диэннэр сөп. Оҥорбуттара, ол оннук оҥорбуттарын же курдук отон буолла дии саныыбын. Хас даҕаны вариант биэрбиттэрэ буолуо. Бу маннык маннык туруон сөп диэн да. Оннуттан сериалбытын өссө биирдэ санатыахха дии. Мин бэйэм бу «Отчаянные домохозяйки» диэн сериалы наһаа сөбүлээн көрөбүн. Билигин даҕаны көрөбүн, холобура, истинэ олороммун көрөбүн, ас астыһы дьаммын көрөбүн, миэхэ куруут бурдук туох курдук сөп тыаһыы турар буолар. Оннуттан көрдөҕүм аайы мин бу сериалы атыннык ылынабын. Хайдаҕа да маннык Атын-атын өттүттэн арыллар. Дьахтар философията итиннэ наһаа көстөр. Онно маннык дириҥник ылынан иһэбин, дириҥник ылынан иһэбин сеп. Онно били импонируют дииллэр дии. Ой. Чугастык киирэр. Аха, хайдара бэйбэр да майгыннатан ылабын, дьүөгэлэрбэр да майгыннатан ылабын. Аха, улейн ол сериалы наһаа сөбүлүүр буоламмын бу американская мечта дииллэр дии. Били, ол американскай мечтабын мин бу саха сиригэр толорорго анаммытым бэйэм. Сөп, онтон бу сип панель төһө үйэлээх буолар диэн төһө үйэлээх буолар диэн ыйыппыттар. Ол диэки баран туруохха дии айылгы. Төһө үйэлээх буолар диэн ыйыппыттар. Онуттан эһиги 2000 хөрбөйүс сыллаахха киирдэххитти. Онуттан пока аттан этэр кыахха тоох боло, но чугас дьоннорго табаарыстаргыт туох диэн хайылларый? Оттон кэпсииллэри, санааларын үллэстэллэри, мас дьиэттэн оттон үйэлээх дуу, үйэтэ суох дуу диэн санааларын үллэстэллэр дуу? Мин санаабар мас дьиэттэн үйэтэ кылгас буолуо дии саныыбын. Бурдук постояннай олорор дьиэҕэ буолбакка эрэ маннык сынньанар дьиэҕэ Дача курдук. Кылгастык курдук кэлэн барар, игин дьиэҕэр кэлэҥҥин сынньанар дьиэҕэр бассар дии саныыбын мин. Онно туох диэн вопрос ыйытыахпын баҕарабын сөп. Маннык дьиэни туттарга төһө үп барар эбитий? Чэ, орто кээмэйинэн. Оруобуна бу маннык диэн буолбакка эрэ. Ото учаастагар, буттан Покровскай трактикке бар дии. Учаастак блин олус үрдээн турар. Быйыл өссө үрдээтэ дии. Биһи былырыын ыларбытыгар эмиэ үрдүк баайыһыыны аҕалбыппыт. Онно где-то в среднем диэн ыллаххына 6 мөлүйүөн. Учаастагын кытары. Учаастагын кытары. Оннуттан бу оҥосторгор, краскаҕа, бу техникаҕа, мебельга, иһиккэр хомуускар эмиэ бэйэтэ элбэх харчы барар. Онтон дьэ бу аһаҥа туттан киирбит буолаҥҥыт, өссө даҕаны инники былааннаргытыгар ити мангальный зонаны билигин оттон оҥорбут эбиккит дии. Өссө инникитин туох былааннааххытый? Тугу туттарга аһананныгытый дуу, эбэтэр былаанныгыт дьаҕытый дуу? Так, оттон бу мангальный зонабытын үчүгэйдик оҥоруохпутун баҕарабыт. Инньэ хайдах эрэ маннык олоппостордоох игин сынньанар сир курдук. Инньэ тута бурдук туран эрэн астыыр игин гына. Уонна бу садовай мебель ыламмыт верандабытыгар туруоруохпутун баҕарабыт. Уонна итинэн дьиэ иннитинэн буоллаҕына үчүгэй баайы улахан бэс баар сөп. Онно буоллаҕына мин ол били сериалбын эмиэ үтүктэммин, били маска оонньуур дьиэ туппуттар этэ кинилэр. Оннук курдук бэйэм оҕолорбор эмиэ оннук тутуохпун баҕарабын. Оҕо оонньуур иһиринди. Оттон билигин күөх экраҥҥытыгар айылгы билсэр нүөмэрэ тахсыаҕа. Онто айылгы бу дьиэни дьиэннэн эрэ дьарыктаммакка, кини өссө айар дьарыктаах ону хассыҥҥы биэриэбитигэр көтүппэккэҕит көрөөрүн. Онтон билсэр нүөмэри айылгыны кытта билсиһэргитигэр бу нүөмэргэ суруйаарын уонна эрийээрин сөп. Ити инники былааннаргын үллэһиннин. Онтон туох диэн ыйыппыттар? Хас кубтаах емкость туруордуутуй диэн ыйыппыттар. Ити уугутугар. Биһи емкостьпыт балаана 2 кубтаах. Ол бассар эбит. Ол ото сөп. Кэлэн маннык сынньанан игин барарга сөп дии саныыбын. Септикпыт балаана улахан, 10 кубтаах. Уонна иһигэр кини үчүгэйэ диэн бурдук спутниктаах. Инньэ гынан тоҥмот. Ол эмиэ били тутааччыларбыт толкуйдааннар биһиэхэ сөбүлээннэр оннук бэйэлэрэ оҥорбуттара. Инньэ гынан абыранныбыт. Сөп. Кырдьыктаҕына олус үчүгэй кип-киэҥ сып-сырдык астык көстүүлээх дьиэни бу сырда эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр көрдөрдүбүт. Онтон хассыҥҥы таһаарыыбытыгар айылгы айар дьарыгын кытары билсиэхпит. Кини сахалыы моһуоннаах жилеттары тигэн таһаарар. Ону хассыҥҥы биэриини көтүппэккэҕит көрөөрүн бүгүн биһигитини кытары бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Хассын көрсүөххэ диэри. Көрсүөх.